sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, tugang kang nakuang bangkay sa Basod, Camarines Norte, blanco pa sa motibo kang krimen. Regional Military Parade ngunya na September magiging halipot kumpara sa mga nakaaging taon. Lalaki arestado sa drug bypass operation sa Pasakaw, Camarines Sur. Halangkaw na opisyal kang New People's Army gadan sa engkwentro sa probinsya kang Sorsogon. Dios marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo an sa indong tagapagatod Bareta. Pagpapahiwas kan tinampo sa sitio Kiburak, Bagumbayan Sur, asin Bagumbayan Norte, siyudad ni Naga. Mapuon ngunya na bulan kan Oktubre. Earth moving ceremony ginibo ka sa bagong aga. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. 15 million pesos na road project ang pinagtagama sa may Kiburak Street sa barangay kang Bagumbayan Sur asin Bagumbayan Norte na pareho mabebenepisyaran kang proyekto. 800 meters o puon sa may parte kang jeepney terminal hanggang sa harani sa may boundary kang Kamaligan ang magiging sakop kang proyektong ini. Para kipunong barangay Josephine Camba kang Bagumbayan Sur, dakula ang pakinabang ka nasabing proyekto, urog na nangunyan na naglalala na ang trapiko sa syudad ni Naga. Ako nauugma dahil ngunyan lalo na sa Sakuyang Termino, magigibuhon ini yung road widening dito sa Kiburak, Bagumbayan Sur. Siyempre dako lang mabibenepisyaran, lalong-lalo na itong magpadali kang mga taga-igdi. Ipinahiling man ni District Engineer Romeo Doloiras kan DPWH Camarines Sur ang magiging disenyo kang road project para sa Kiburak, Bagumbayan Sur. Ang magiging scope of work is widening of road with reflectorized thermoplastic pavement markings. Parehas kang nahiling nito sa picture. Yan, white and yellow. Pag yellow, pag no intersection. Then ang total length is 800 meters. 2 lanes. Ang width is 3.05 per lane. Tapos may off-carriage way siya na 2.250. Tapos may side loop na 1.2 meters. Kaya yan ang kahalapad kaning kalsada na ini. Kinukondisir na City Road ang agihan na ini sa Bagumbayan Sur as hindi isakop sa pinagmamantinir kan DPWH kung kaya sa pakiulay kay Senator Sani Angara asin sa Senado, madali ini matauanin pondo kan gobyerno nasyonal. Naipakiulay ta ini kay Senator Sani Angara. Kapag ang nagdesisyon po ang Senado, ang Kongreso, even city roads, pwedeng pagkagastusan kan budget kan gobyerno nasyonal, basta't matapos ipakiulay, magtugot po sila. So may magkakapira na po kita kaya ng mga city roads, ginagastusan pondo kan gobyerno nasyonal. Kabali na po dyan itong Balatas Kararayan, classified po yan as city road. Padagos pa ang paghaman kan lokal na gobyerno kan Naga nin mga proyekto sa mga barangay na pakikinabangan ka mga residentes. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, mas naging marikas ang pag-aprobar kan road widening sa sitio Kiburak, Bagumbayan Sur, asin parte kan Bagumbayan Norte, siyudad ni Naga. Huli tamayong darakulang istruktura ang maapektaran. Susugi punong barangay Josephine Camba. Nagkaigwaman subot sindanin pag-uurulay sa mga posibleng hagupon kan pagpapahiwas kan tinampo sa sakop na parte kan sa indang barangay. Siguro, daiman, actually, before po ini yun na nagkauga kaming meeting o rulay, lalo na itong mga kataraid katong i-road widening, kung tatamaan sinda, ugaman dikit na parte pero bako talaga itong harong talaga ninda. Dikit lang, pero kaya siguro magdiretso ini yung project dahil mayong talagang tatamaan na lalo na yung mga harong na mga konkreto. Padagos sa mga bareta. Kung dati inaabot nin Banggian Peña Francia Regional Military Parade Competition digdi sa syudad ni Naga, ngunya na taon na pinalipot na ang oras kaini.
Kuntano aramonta sa detalyes kan report ni Cristina Alcanzo Reyes. Iniluwas kan Naga City Government ang schedule para sa mga civic activities ngunya na Peña Francia Festival na pinagdadayo kan mga bisita hali sa luwas kan Kabikolan o rugna kan mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Saro sa mga inaabangan, iyo ang military parade na liwat papartisiparan kang mga eskwelahan asin mga organisasyon sa Bicol Region. Sa iniluwas sa schedule, Setyembre 20 gigibuhon ang Regional Military Parade Competition na mapuon sa oras na alas 7 hanggang alas 2 ng hapon. Ini masalipot kumpara sa mga nagkairinot ng military parade. Kulita kasabay kaini ang Procession Triumphal de Coronada kasumpay kan centenary of the coronation of Our Lady of Peña Francia. Sa ngunyan po may pamampigbaba sa muyang ibang guidance, pero beforehand nagpatanid naman po na igwanganing activity ang simbahan that falls on the date ng major activity kang simbahan ngunyan na taon. So ang samuya po is mapatapos ning amay-amay. Dagdag pa ni City Councilor Omar Buenafe, lilimitaran ang panahon kang pag-register sa mga partisipante para sa mas maging tultol ang programa ng Regional Military Parade asin matapos sa tamang oras para sa selebrasyon na pinagtagama para sa simbahan. Igwa po kitang deadline sa submission and na-explicar ta naman sa INDA na nililimita si duration in due respect duman po sa activity kang simbahan. Na yung nganing basis kaniyong sa tuyang mga festivities. Kaya po na patanida naman sindakayan and sa muya man po i-manage ning tultol tanganing smooth ang flow matapos yan sa pigtatarget ning oras para day makaistorbo sa activity kan simbahan. We will strictly abide by the rules na tauta sa INDA mayo ng extension dahil nga ni tatansyata kung pira lang ang makasya duman. Ang registration period striktong tatapuson sa huring aldaw kong Agosto asin mayo ng extension na itatao. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ninhuli sa limitadong oras sa military parade, pinagsuway naman ang drill exhibition na gigibuhon sa petsa 15 ng Setyembre sa JMR Coliseum. Kasabay man kaini ang bar examination na liwat gigibuhon sa syudad ni Naga, kaya dobleng seguridad ang i-deploy ka Naga City Police Office. Si drill exhibition isinuway taman po ning aldaw. It will be on September 15. Nag-coincide man yan sa bar examinations kaya ikakandak yan duman sa may Robredo Coliseum instead of the Plaza Quezon. Sa iba pang bareta, tulong smart poles ang nakatalaan ibugtak sa Acacia Street, Barangay Liboton, Syudad ni Naga na parte kan proyekto kan Lights Camera Action na pinagpondohan kan Safe and Sound Innovation Fellowship. Susug ki Barangay Kagawad Alex Pilapil kan Barangay Liboton. An Acacia Street ang sa indang prioridad huli tamaluya ang street lights asin halangkaw subuot ang crime incident. Alagad, mas kiigwa kan smart poles na may CCTV camera, push button na nakakonect sa PNP asin barangay, kaipuhan man giraray ang pakikipagkooperar kan publiko. Yesterday, nagkanda kami ng parang voting. It was an activity conducted by the LCA. Nag-vote po kami kung saan i-install si mga smart street pole, no. So ang saro duman sa naging top priority na kung saan lalagan ng smart street pole, iyo ang Acacia Street. Saro kaya siya sa bakong gayo maliwanag na tinampo and may mga halangkaw ang crime index niya dyan. So siya ang napili na lagan, bali tulong smart poles ang ilalag dyan. With camera, CCTV camera, may push button na pipindutin mo in times of emergency na makontak sa police station, sa PNP, barangay, and sa mga tanod. Sa pagbabalikan news break, pamilya kanako ang gadan sa Basud, Camarines Norte, blanco sa motibo sa krimen. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, blanco pa ang pamilya kan biktimang si Jason Clidoro. Kung si Isay an may kagibo kan panggagadan sa iya, asin an motibo kan krimen. Ipinasairaro man sa autopsy an bangkay kaini kasuudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa sarong punerarya digdi sa siyudad kang Naga, inabutan mi ang tugang kang biktimang si Jason Clidoro na pinagahalat ang doktor na makondusin ng autopsy sa bangkay kaini para maaraman kung ano sinaging kausa kang sa iyang pagkagadan. Istorya sa One Media TV48 Naga News Team kang tugang kan biktima. Sulamente sa sulot na bado, pantalon asin pahan na sa nanida na bisto ang sa idang tugang na may pirang aldaw na subot nindang pinagahanap. As in, grabe po talaga, as in. Ay, di ko po kumasabing may badil kasi decompose na po yung body niya. So, di ko siya aram kung anong ginibo sa iya. Pero, grabe po as in, pumahiling po nila. Nahiling po mapugaro sa, sa ibang yun. Grabe po talaga yun. Halos di ko na siya sabado na lang sa pantalon niya, si bracelet na ko sa iya. Yun po. Tapos si belt niya din. Blanco man sinda kung ano ang motibo sa paggadan sa sayang tugang asin kung si Isay ang may kagibo kaini. Mayo man subot na iistorya sa inda ang biktima perang aldaw antes mangyari ang krimen. Any idea mo kung may kaanggutan, may naganggut sa iya? Mayo man po yan nagkukwento sa kuya, sir. May man mabuot man kaya na di ko aram kung tapigibo yan sa iya. Basta ang mi lang sa iya, nagpaaram lang siya sa ako, ma-deliver lang siya ng laptop sa si Pukot. Opo, yun po yun. Paka-deliver si Pukot, ma'am? O nag-update naman po siya na nasa Naga na siya. Tapos, parang may pinuntahan siya sa, na mall na may parang may ka-meet up siya ulit. Kaya nagpapadala siya sana ng laptop. Mientras tanto, interesado ang pamilya kan biktima sa ginigibong pag-imbestigar kan PNP. Urog na kung si Isay ang naging kaulay kaini sa sarong hotel sa siyudad kang Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pasado alas 9 kasubagong aga, liwat nagkaigwanin case conference sa Naga City Police Office sa kaso ni Jason Clidoro. Enot nang sinabi ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar na ang Police Station No. 5 kung saan na-report na missing ang nasabing biktima, iyuman an mangingenot sa pag-imbestigar ka nasabing kaso. Sa police report, 6,800 pesos ang kantidad kan sarong gramo nin subuot shabu na nabakal kan mga operatiba hali sa PNP Municipal Drug Enforcement Unit kan Pasakaw Municipal Police Station kasuudma sa sarong 38 anyos na soltero asin residente kang Zone 7A Villaray Barangay San Cirilo kan kaparehong Banwaan. Presente man ang mga opisyal kan barangay asin media kan gibuhon ang inventaryo sa mga ebidensya. Mantang mayo naman ibang warrant of arrest ang suspect para sa ibang kaso kaini. Sa iba pang bareta, sarong halangkaw na opisyal kan New People's Army ang nagadan sa nangyaring enkwentro sa barangay Biriran, Huban, Sorsogon, kanakalihis na Martes nin amay na pagkaaga. Binisto ini kan 9th Infantry Division Philippine Army na si Arnel Estelier na may mga alias na Mando, Arnel Ariston na sekretaryo kan Sub-Regional Committee 3 Bicol Regional Party Committee sa probinsya nin Sorsogon. Si Estelier an ama subuot kanadakop na miyembro kan NPA sa Batangas na si Jose Marie Estelier alias Maria. Dakul na kaso man subuot ang kinahahampang kanasabing nagadan na leader kan NPA sa Sorsogon. At ito ay tinuturo ring responsable sa serye ng mga pag-atake dito sa mga government forces natin dyan sa Sorsogon, mga pangingikil sa mga contractors, mga negosyante dyan, at mga pananakot sa mga sibilyan. Itong si Estelier bilang pinakamataas na pinuno ng NPA dyan sa Sorsogon ay nahaharap sa patong-patong na kaso na kinabibilangan ng murder at mga frustrated murder. Padagos sa mga bareta,
Dai nawawara ang daragang si Erin Francesca Buenaseda na enot nahiling sa naglakop na post sa social media na subuot missing. Sa post kan lokal na gobyerno kan Barangay Igualdad, pinagtawan linaw na dai man nawawara na sabing persona asin yaon na ngunyan sa salbadong kamugtakan. Nagpasalamat man ang pamilya kaini sa nagtarabang na makakuanin impormasyon sa nasabing persona. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.